1565 yazı. Akdeniz'in ortasında ufka doğru bakan bir avuç asker, ufukta beliren yüzlerce yelkeni izliyor. Küçücük bir ada, dönemin en büyük donanmalarından birinin hedefi haline gelmişti. Malta, 1530'dan beri Aziz Yuhanna şövalyelerinin son kalesiydi. Küçük ama stratejik bu ada, Doğu Akdeniz ile Batı arasındaki deniz yollarının tam ortasında duruyordu. Osmanlı donanması, bu adadan üs alan korsanların ticaret gemilerine verdiği zararlardan bıkmıştı. Sarayda alınan karar kesindi, Malta düşmeliydi ve tarikat sonsuza dek susturulmalıydı. Mayıs 1565'te İstanbul'dan yola çıkan donanma, yaklaşık 200 gemi ve 30 ila 40 bin arası askeri taşıyordu. Bu dönemin en büyük deniz aşırı seferlerinden biriydi. Deniz kuvvetlerinin başında Piyale Paşa, kara ordusunun başında ise Kızılahmetli Mustafa Paşa vardı. Kısa süre sonra, efsanevi denizci Turgut Reis de kuvvetlerine katılacaktı. Adanın savunmasında ise Büyük Üstad Jean Parisot de Lavalette vardı. Emrinde yaklaşık 500 şövalye ve toplamda 6000 civarında asker, yerli Maltalı milis bulunuyordu. 18 Mayıs 1565'te Osmanlı gemileri Malta kıyılarına demir attı. Sayıca ezici üstünlüğe sahip bir ordu, küçük bir garnizonun karşısında sahile çıkmaya başladı. Gözler önce küçük ama kilit noktadaki Aziz Elmo Kalesi'ne çevrildi. Bu kale, Grand Harbor'un girişini kontrol ediyordu ve düşmesi, tüm limanın kapılarını açacaktı. Osmanlı topları günlerce Aziz Elmo'yu dövdü. Komutanlar kalenin birkaç gün içinde düşeceğini öngörmüştü, ama savunucular hiç beklenmedik bir direniş gösterdi. Kale, tam bir ay boyunca ayakta kaldı. Her gün tekrarlanan saldırılar, Osmanlı ordusuna ağır kayıplar verdirdi ve seferin planlanan takvimini altüst etti. 18 Haziran 1565'te, kuşatmayı yönetmeye gelen efsanevi denizci Turgut Reis, siperlerde bir top güllesiyle ağır yaralandı ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Bu kayıp, Osmanlı saflarında derin bir sarsıntı yarattı. 23 Haziran'da Aziz Elmo nihayet düştü, garnizonun neredeyse tamamı can verdi. Ama zafer pahalıya patlamıştı, Osmanlı ordusu burada binlerce asker kaybetmişti. Osmanlı ordusu şimdi asıl hedefe, Birgu ve Sengla kasabalarına yöneldi. Lavalette, limanı zincirle kapatıp savunmayı yeniden örgütledi, her sokak bir siper haline geldi. Yaz boyunca saldırılar aralıksız sürdü. Tüneller kazıldı, surlara defalarca hücum edildi, ama Birgu ve Sengla'nın savunucuları, bitmek bilmeyen bir azimle direnmeye devam etti. Sıcak, susuzluk ve hastalık her iki tarafı da yıpratıyordu. Şövalyeler ve Maltalılar erzakları tükenmek üzereyken bile mevzilerini terk etmedi, her gün bir öncekinden daha ağır geçiyordu. Eylül ayında beklenen haber geldi, Sicilya'dan Don Garcia de Toledo komutasında bir takviye filosu, büyük yardım, Malta'ya doğru yola çıkmıştı. Kuşatmanın kaderi artık değişiyordu. 11 Eylül 1565'te Osmanlı ordusu, aylarca süren kuşatmayı sonlandırıp gemilerine bindi ve adadan çekildi. 4 ay süren amansız mücadele, sonunda savunanların lehine bitmişti. Kuşatma, Osmanlı ordusuna 10 binlerce kayıp verdirmiş, Akdeniz'deki güç dengesini sarsmıştı. Lavallette'in onuruna, harabelerin üzerine yeni bir şehir kuruldu, Valletta. Bugün Malta'nın surları hala ayakta. 500 şövalyenin bir imparatorluğu durdurduğu bu topraklar, bize kararlılığın bazen sayılardan daha güçlü olduğunu hatırlatıyor.